Kardom. Pini neli rat achetai along vangthu abangke lason helo. Kechok kechokche lele do-an nanglitum pakengpo pusi neli ningthelo. Pini ilitum social media along ilitum theklonglo. Atok anu kedo arat an sitame Miya si ilitum a-Karbi aphan, Mumding atum si ilitum a-Karbi aphan chorlulut chorak akhai. Labangso ke ilitum theklonglo. Lapen kadung arai kedo atum abangke lake mek hini pensi theklonglo. Lasi ilitum pini charju nangkokji, mate ilitum kemunthi kaparsik nangji apor nangle-olo. Kai sitame chethanbomlo. Song hamphang do-an atum sitame, methang asai angdeng do-an pen che-osi chesong nang rere angdeng abangke lapu lapa helo. Ilitum kemunthi parsik nangji apor lapu helo, kethe keding atum aphan choningrilo. Neli kechok-o kele dam-oi lapu kali. Seta ilitum kebe keche atum mate Mumding akhei atum mate bang aso kona mana aso atum jongsi ilitum adim, ilitum ahem hongthu, ilitum ahem arlo jongsi ereng epeso hai pulo tangte penap penapdik ke ilitum ahem ang akurang thum alongsi ilitum apiso aso aphan sitame nangcholangremdet tahai detji. Neli matha dam pan ningduk meme lang. Ilitum Karbi Anglong pulo tangte konatlo tiri, Karbi Anglong headquarter pute konatlo Diphu, Diphu town helo. Lasi neli kai sitame ningje, town along long an thu ke la kebe keche aso atumsi beha amen pen, bepar amen pen, kachongdat kachetelo amen pen bangsi plengthuplo. Lasi lahai a-trading license mate abeha bepar kachoklem avarsai kipibom lapen ke ilitum a-Karbi akhei atum sitame labangso list pu kipi chiklo, ai ningkan ningkan kipi, halabangso ilitum chokche-o tanglo pura chuchini nangji pen thang Karbi atum an sitame. Pini list pipo ningkan phokep thokep, ningkan pharo pilo pulo tangte kipivek abang labangso pirthe pen che-o tanglo pute aphi ove kimi atum along chuchininepo, halabang kebe keche atum ke abang ke reset jo tangka maha dokok, pota che-o thukrai. La komatlo kechokche ke, lake emethang ta chokche do. Lasi halahai non theklor theklor dutdet aphi ta lasi non Mukesh Ambani aphan sitame list kipi pu. Inut banghini non jongjung kachipi ningke bang la-an nangpichet pichet pen nangbat tanglo. Pulo tangte ilitum halabangso Mukesh Ambani aphan ilitum sakori bakori amen pen, labangso ilitum voreng avarsai kachipi un-e amen pen, labangso ilitum ove kimi atum mate riso ejang atum kacharli education ahin kethe kere nangbatbom amen pen, ilitum labangso voreng avarsai kachipi unji amen pen pura halabangso a-Mukesh Ambani atum aphan aningkan ningkan kipiji alongle asuri apharo alakh si kipiji, halabangso along neli kamatha dam arsik ving khangjang pusi neli matha dam. Athe hadak ke asuri apharo si nangpidunji, non ove abang ke itum amonit atum ta longdunlok tahai, seta bang adim aklong nangchelongdun pen, bang jirpi jirpo chelong pen adon arap mate boche sonsi a-line pen chupachor chuparup pen alomso aphan labangso ilitum alakh alakh monit nangdolo pulo tangte, non ako abang ke ilitum si asapso a-percentage ongchet ajok ilitum si dam aling sitame do aling sitame penang an adim ke chetheklonglang. Seta non penang an adim ke ilitum theklonglo, bang kebe keche aso si percentage sitame nang-ong tanglo, bang lahai akam langno angdeng an sitame klem hai tanglo pulo tangte ilitum munthi parsik nangji adimlo. Non ilitum khei amoy arbung pulote KSA helo. KSA aphan jongsi ilitum nangchorlulu nangchorlaklak hai, kopai keme-ong nisi kepethilot kethupetji an achethok le keru pute avedetji halaso ahut. Lasi phere meme angdeng pu ke lake ilitum kachesong angdeng si joklot nai, emek theklong lorlorlo. Lasi ningduk meme alam. Lasi ilitum song hamphang do-an sitame ilitum kachesong angdeng abang ke lake akenangsot. Seta kachesong along sitame penang atum abang ke kelangdun un-e keludun un-e dothukok kiti. Lasi akeheno along an abang ke ilitum kachinghon nai Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame kachiningridunlo. Nangli keklem kedam development ahin lapen ke ilitum kachingthur ason an abang ke nangliphan choro parpiklo. Ta akamatha nangji abang lasonlo. Non nangli ason thakthak a-power ason avedet. Non nangli ason thakthak Assam a-Chief Minister pen chimemedet. Akaprek a-CEM jongsi mo lason thakthak ajakong horang avedet pulo tangte, non list pidetlo pulo tangte mo aphi kipi ke halabangso kachesongji angdeng ke non nangli ason pangchinver paharlongver kalidetji, lason thakthak a-CEM nangcholo pulo tangte halaso apor kephlung un-edetji angring thetan khangjang pusi neli mathadam. Lasi ilitum along jongsi lason non Diphu town along, ilitum Karbi Anglong pulote headquarter lo pulo tangte ladaksi bang lahai chiplang hai pulo tangte bang kedo si keklem la. Athe ne jokvekji pu chini. Labangso jok tanglo pulo tangte halabangso mo nangkejok arni ilitum non ko-an ma harassment kipi, mo halaso apor akaprek kaprek policy pen ilitum Karbi atum harassment ako pho-oji pusi neli mathadam. Lasi labangso list kipi pu ke alangli sir sitame ningje bomlo, ilitum Karbi atum list kipi pu meme pu. Pulo tangte non labangso Mukesh Ambani atum aphan voreng avarsai itum kachipi un-e amen pen, labangso voreng avarsai chipi unji mene pu kamatha amen pen labangso list kipi abang ke neli mathadam pulo tangte kamatha arsik jingkhangjang pusi neli mathadam. Athe ilitum kevangjilang ove ove, ilitum nangchan bomji, nangbat bomji, ilitum labangso ahemprek akar-i, ilitum ahemprek kangthim, mo ilitum chelonglok pusita ningkan pharo suri aphi ilitum labangso hemprek kangthim itum chelong pusitame aladak arangvo asonsi mandei pusi neli mathadam. Non labangso thedung thedung a-company ni amen nangkebi pen, labangso biha bepar amen pen, labangso kachongdat chetitelo mistri amen pen pura town ajo kepleng thup, adim aklong jirpi jirpo mesen chelong chelong pu aphi abang, hala ilitum a-Karbi akhei atum ke itum kilu kelom mate keduk kelak arat angse jo, heme jangre arat angse po, tangka mek mate kesung pen chepajokji pura longle phelang chepadam bom chepadam bom bang nangbat bom nangkam bomsi non pini lason angdeng sitame nangle-ikroklo. Lasi ilitum kamatha nangji abang akenangsot. Kevangjilang ove kimi atum an abang ke jonghe sung siksak pusitame labangso sakori amen pen ilitum longle phelang achipi pen mo akesung doji. Non ilitum abang ke sakori bakori penang an percent abang longdunlok tahai. Seta mo labangso longle phelang ke kebe keche atumsi nangbat bomji. Nangbat bom, non sitame nangbat bom. Ilitum langdamlo pulo tangte town ajo ke jirlo damtha, phirlo damtha, bai kep bai kre-isi le dam sitame ilitum Karbi atum chetheklongle haladak. A-town tin along le dam sitame haladak. Athe abang ke biha bepar amen pen dokan sokan nangdopo, bang ladak amatsi bhara pu pen danglok, ajahak atum ke lease pu pen danglok. Jirlo bai nerkep sirkep bai kep an damlo pulo tangte akaprek kaprek a-town along sitame ilitum Karbi akhei ave, kopine pusita haladak ke bang aso atumsi do. La apotsi ilitum ningduk meme alam. Lasi ilitum Karbi akhei atum sitame biha bepar a-line sitame ilitum kachihung abang do nangpo. Labangso biha bepar keklem along ilitum kachojor kacholang atum un an ajakong atum sita kamatha nangji do. Ilitum methang adim si chenam nangji pupo. Ador bang bang adim pen so charity hala abang ta ilitum kelang pamunchidun pemelaidun nangji. Lasi neli kadokave kethe keding atum aphan sitame labangso Miya, labangso Muslim alang ilitum a-KSA aphan chorlulut chorlaklak hai abang ke kamunthi nangji arsik jik khangjang kethe keding do-an atum aphan neli chiningri. Kardom.